Bankada PLP lori saudozu deputadu Sabino Soares Guntur nia naran, husu deskulpa ba sidadaun sira. Deputadu bankada PLP Abel Pires hato'o deskulpa liuhusi nia intervensaun segunda-feira semana ne'e iha plenária sesaun solene hodi fó última omenajen ba deputadu Sabino Soares Guntur iha Parlamentu Nasionál. Ko'alia lian nakdedar no ho matan-been nakonu, deputadu Abel Pires lori Partidu Libertasaun Populár no saudozu deputadu Sabino Soares Guntur nia naran, husu deskulpa ba maluk sira karik durante saudozu sei moris, hala'o knaar ho liafuan no hahalok la monu ba maluk sira-nia laran. Señór Prezidente, lori PLP nia naran, ho haraik an ami husu deskulpa. Karik durante saudozu nia moris, hala'o knaar, iha liafuan ka hahalok ruma la monu ba maluk sira-nia laran. Reprezentante povu husi bankada PLP, Abel Pires, sente triste tanba lakon erói no juventude ne'ebé hotu brani no dedika nia an tomak kontra prezensa okupasaun nian. Ohin, loron triste. La'ós de'it tanba família lakon sira-nia ai-riin ida. La'ós de'it tanba señora Elizita lakon nia kaben doben ida. La'ós de'it tanba oan-ki'ik na'in-lima, Seli, Salgueiro, Salaria, Chemore, J. Guntur, lakon sira-nia aman ida. La'ós mós tanba família boot Lalaio Kelikai lakon oan-mane ida ne'ebé mak sira dedika ona ba Estadu. La'ós de'it mós tanba organizasaun rezisténsia sira lakon manu-aman ida. La'ós de'it mós tanba família PLP lakon belun boot ida ne'ebé mak dedika nia enerjia tomak hodi harii no instala partidu ida-ne'e iha territóriu laran tomak. Maibé ohin loron triste tanba liuliu Timor-Leste lakon erói ida. Lakon juventude loriku asuwa'in ida ne'ebé mak ho aten brani dedika nia an tomak kontra prezensa okupasaun. La iha liafuan ida mak atu bele espresa ita-nia lakon. Seluk husi hakmatek, rohan-laek iha reinu lalehan belun di'ak, kamarada no kompañeiru de luta. Ita-boot nia naran gunakan tenaga hamutuk rakyat sei kontinua sai nu'udar matadalan ba ema hotu atu dedika ami-nia enerjia tomak ba luta naruk libertasaun povu husi kiak. Tuir informasaun, molok lori ba nia moris-fatin munisípiu Baucau, postu administrativu Quelicai, suku Lelalai, sei hala'o uluk omenajen iha sede PLP iha Metiaut, Dili. Tuir planu hafoin serimónia kulturál iha moris-fatin, lori fila fali mai Dili hodi hala'o serimónia fúnebre iha Jardim dos Heróis, Metinaro, Dili. Reportajen Agus Lero TV.